¡Patrulla canina al rescate! Elige un lugar al que ir. ¡Entramos en acción! Elige un cachorro. ¡Hola! ¡A prepararse para la aventura! Sigue así, cachorro. Faltan pocos chuches para que consigas tu premio. ¡Es una caja de regalo! ¡Es una super chuche! Toca para comértela. Cuando tu cachorro come un super chuche, puede ir muy rápido. Nos llama la alcaldesa Goodway. ¿A dónde quieres ir? ¡Allá vamos! ¡Ahí! ¡Ay, no! Gallileta ha desaparecido. Ayuda a la alcaldesa Goodway a encontrarla. ¡Mira! ¡Es Gallileta! ¡Asombroso! Llevémosla de vuelta con la alcaldesa Goodway. Gracias, cachorro. La alcaldesa Goodway se encuentra mucho mejor ahora que Gallileta ha vuelto. ¡Lo hiciste! ¡Es una super chuche! Toca para comértela. ¡Oh! El Capitán Turbo te está buscando algo. Elige a quién quieres visitar. ¡Allá vamos! El Capitán Turbot no encuentra su catalejo. ¡Vamos a buscarlo! ¡Es el catalejo! ¡Vamos por él! Acércate para terminar la misión. ¡Asombroso! ¡Vamos a devolvérselo! ¡Buen trabajo, cachorro! El Capitán Turbot podrá volver a observar pájaros. ¡Paw Patrol al cuartel! Gracias por apurarse, cachorros. Una tormenta pasó por la granja de Yumi y asustó a las gallinas. Las gallinas escaparon y ahora están por todas partes. Debemos ayudar a la granjera Yumi y reunirlas. Chase, necesitaré que reúnas las gallinas perdidas con tu megáfono. Muy bien. Paw Patrol entra en acción. Chase en Clo Clo fuera de control. Toca la pantalla para mover a Chase por el campo. Cuando te acerques, las gallinas se alejarán de ti. Logra que se dirijan hacia su gallinero. Este es el gallinero. Encuentra a todas las gallinas y devuélvelas al gallinero. No te preocupes si se separan. Puedes volver por ellas más tarde. ¡Oye! ¡Es Gallileta! ¡Hola, Gallileta! Mira a tu alrededor. Algunas gallinas pueden estar escondidas. Busca detrás del corral. Tal vez encuentres gallinas ahí. ¡Mira! Aquí puedes construir un castillo de arena. Lleva un balde de arena cualquiera a la plataforma de castillos. ¡Casi lo logras, cachorro! Encuentra algunos chuches para ganar un premio. ¡Increíble! ¡Es una super chuche! Toca para comértela.
¡Mira! El señor Porter busca ayuda. ¿A dónde quieres ir? ¡Entramos en acción! El señor Porter no sabe dónde ha dejado la torta galardonada. ¿Puedes ayudarlo? ¡Mira, cachorro! ¡Ahí está la torta! ¡Luce muy... Vamos a devolvérsela al señor Porter. ¡Buen trabajo! Ahora el señor Porter podrá mostrarle su torta a todo el mundo. ¡Lo lograste! ¡Es una superchuche! Toca para comértela. Elige un lugar al que ir. ¡Allá vamos! Mira, Katie tiene algo que decir. Katie ha perdido a su gata Callie. ¿Puedes encontrarla? ¡Mira! ¡Es Callie! ¡Ay, buen trabajo, cachorro! Katie se ha puesto muy contenta ahora que Callie ha vuelto. ¡Ya casi lo tienes! ¡Bien hecho, cachorro! ¡Ahí está! ¡Es una superchuche! Toca para comértela. ¿A dónde quieres ir? ¡Vamos! Riega las flores con Marshall y mira cómo crecen. ¡Buen trabajo, cachorro! Veo un poste de luz roto. ¡Solo un poco más! ¡Vaya! El agua de la boca de incendios está inundando la calle. Lleva la tapa roja a la boca de incendios para arreglarla. Nos llama la alcaldesa Goodway. Elige a quién quieres visitar. ¡Entramos en acción! La alcaldesa Goodway ha perdido su monedero. ¿Puedes encontrar el monedero rosa? Mira ahí, parece que es el monedero de la alcaldesa. Acércate para terminar la misión. ¡Bien hecho, cachorro! Vamos a llevárselo a la alcaldesa. La alcaldesa Goodway respira tranquila ahora que has encontrado su monedero. Elige un lugar al que ir. ¡Vamos!
nave en apuros es un rescate de seguro. Siga así, cachorro. Bien, cachorro. ¡Ya lo tienes, cachorro! ¡Lo hiciste! ¡Es una superchuche! Toca para comértela. Toca la pantalla lo más rápido que puedas. Tira al otro cachorro al agua para ganar. 3, 2, 1. ¡Ahora! ¡Termina! ¡3, 2, 1! ¡Ahora! ¡Termina! Toca la pantalla lo más rápido que puedas. Tira al otro cachorro al agua para ganar. 3, 2,